Tsoom niam tsoom txiv nawb, hnub no mas ntuj los los snow tab sis thaum puag ta los snow loj loj ces kuv tsis tau tawm tuaj thaij rau peb saib yom. Peb lub teb chaws Amelikas nyob rau hauv Minnesota no ces tam sim no tseem los snow loj loj li no xwb nawb. Txoj kev tsheb khiav khiav sab nram no, nej pom tsawv tsawv nram no ces lawv hais tias txoj kev 94 no na. Kho siab kawg nkaus li. Hnub no tsaus tsaus tsis pom zoo thaus li as. Txiv txiv hnub mas pom zoo thaus mas cas hnub no kuv xam tsis pom zoo thaus li as. Txhua hnub mas kuv pom zoo thaus ne, zoo thaus mas nyob ze zaj no tid. Zoo thaus Saint Paul thiab zoo thaus Minneapolis ces nyob thaus ntawd. Ntag qhov no sab kawg li. Nyob teb chaws Amelikas no ces zoo li no xwb. Kuv txiv na ces nyob teb chaws no mas tsis paub xav cas na tab sis mas thiaj li rov nyob rau sab teb chaws Los xwb no thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv nyob teb chaws yeej pom pom. Kho siab tiag. Tej hnub twg yog tias tsis los snow tsis pom huab na ces pom deb puag tim tej puag tim mas zos li zos puag tim xwb tab sis mas teb chaws Amelikas no ces zos yeej nyob ntug hav ntoo xwb xum pes daws li no li xwb na. Puag ta thaum los snow loj loj kuv tsis nco qab tawm tuaj thaij rau nej saib tab sis no kuv tsom ib zaug los rau nej sawv daws saib na. Kuv kho siab li. Nyob rau sab no mas ntsia pom rau thaus rau sab tid mas. Kho siab li lawm. Tsheb mas khiav vij vwj txhua hnub txhua hmo tsis vaj li na. Niam tis nyob teb chaws Amelikas no ces khwv khwv kawg li, khwv 24 xuab moos li na. Cov ua hauj lwm siv ib los muaj, cov ua hauj lwm siv ob los muaj, cov ua hauj lwm siv peb los muaj. Niam los ces txiv mus, txiv mus ces niam los li xwb, yeej tsis tshua sib pom kiag li na. Teb chaws no mas yeej khwv kawg nkaus li tab sis mas ub no no tsuas yog hais tias khwv hauv vaj hauv tsev xwb. Txoj kev no ces yog txoj kev loj tshaj plaws nyob rau hauv Minnesota no na. Txoj no ces yog txoj kev 94 li no na. Kho siab tiag tiag. Tej hnub twg tshav ntuj kub kub no ces kuv mam rov qab tawm tuaj thaij peb saib ib zaug nawb. Ib pliag ces kho siab tiag kiag. Cov no yog lawv ib co tsev apartment thiab. Nyob teb chaws no ces cov muaj muaj los kuj muaj muaj lawm, tus tseem txom txom nyem los kuj tseem txom txom nyem thiab. Peb tseem txom txom nyem ces peb tseem nyob cov apartment xwb nawb, peb tsis tau muaj tsev loj tsis tau muaj tsev no yus lub tsev kiag na, ces peb lam nyob apartment los yog tim nej ces tias tsev hoob khaum no na yom. Tim peb no ces peb yog cov neeg txom txom nyem ces peb tseem nyob li ntawd xwb los thov nej txhob xav li cas thiab yom. Tus muaj muaj kuj muaj muaj kawg li lawm, tus txom txom nyem los kuj tseem txom txom nyem kawg li thiab. Thov zam lub txim nawb. Qhov no pem ces yus pais pem lawv lub tab laj tshav puam tshiab li lawv hais na. Ces lub tab laj tshav puam tshiab lub tab laj Hmoob ces hauv ces Hmoob li Hmoob muag khoom xwb na. Kho siab kawg nkaus li sim neej no thiaj txawj kho siab Hmoob os. Thaij li no rau nej tau saib xwb nawb. Mam sib ntsib dua rau lwm qhov clip video nawb. Nyob zoo nej ib tsoom saib, nyob zoo nej ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb. Kuv ces nyob lub tsev siab siab kho kho siab li no xwb tiag. Mam thaij rau nej tau saib xwb, tej hnub twg tshav tshav ntuj no ces kuv mam rov qab tawm tuaj thaij ib zaug. pom pom ob lub điện thoại rau peb saib nawb yom. Li no xwb, sib ntsib dua, laiv nej nyob, thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas noj qab nyob zoo xwb nawb. Khwv nyiaj kom tau txiaj, khwv kub kom tau kub, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tag, kom haus tsis nqhis nawb. Ces nyob zoo nej os, bye os.